Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Nkhani pano tiyeni tilowe ku Mozambique. Ku Mozambique kwachitika chani kumeneko. Anyway, tikudziwa kale kuti nkhani choyambirira mutu wa nkhani ukhayiona kuti mtsogoleri Otsutsa boma mdziko la Mozambique Venancio Mondlane walengeza kuti aziika yekha kukhala mtsogoleri wadzikolo pa 15 January chaka chamawa. Right, chabwino nkhani ya ku Mozambique tikuonanso kuti kuli mademo kuli zimachani zambirimbiri zochitika and mavideos ena even kuti ndionetse panopa mbo trust me pofika mawa channel iso mujipeza amadelita. Why? Chifukwa chino kuti pano panakhemesa chitetezo ndipo mavideos onse amene akumukuoneka violence sika kuti even apolisi kumademo apolisi amapa kukola gawo lawo timazipewa kwambiri komano pali mavideos opsa kwambiri opsa kwambiri oti yakuluakulu mawhatsapp mu and I think mawhatsapp mu magroup muziona bwinobwino amene simunguziona ndekuti I think mupanga check ku Malawian description kumene kuli number ya WhatsApp. Yeah, ndi kumene kunthuzi ma videos nditha kutumizana ndithu. Kumasanya anyamata enaso aliponso amene anapanganso group la Malawian Cameras ku WhatsApp. Anyamatawo sinapange ndine anapanga ndi anyamata ena kumene konso ndithu zimatheka kutumizaso zima videos zimenezonso. Koma pa YouTube pano ndeno nkhani yakubwera kumbuyo pang'ono tikudziwa kale kuti zimene kuti zichitike mdziko la Mozambique pano ku chipani chotsutsa kunatuluka 3 months before the elections kunatuluka kuti Venancio Mondlane amene anangoti sindikuyambitsa njanga ineyo ndikufuna ndithu ndiyambe peni ndizinamukonda ndibali yesa Venancio even gulu mangoti Venancio right ndezinapeza kuti pamene zisankho zachitika zikupezeka kuti akuwinabe ndi olamula Venancio uja akuluza pamene anthu chikhulupiriro chawo chonse inali kwa Venancio Mondlane ndiye kenako anthu pane padoti maofficial results sanatumize kumene right kobano nangasi tikudziwa kale unofficial results tikudziwa kale olo kumalai kuna makambi ai sanga bese mavoti atiwo amenewo ndi ananga kumacha right nkanija okay actually before kumacha koma nkanija anapitisa kai ku court kuti akai gemuli bwino akai weruze bwino koma ali ku court nkanija ali ku court inapeza kuona kuti lawyer komanso ndi wina sobangira campaign wachinyamata mu chipani chake cha Venancio ichi anthu awiri amene wawa anapeza kuti anaphedwa chapa banki ali mgali moto basi ngobwera anthu ndi mkungu awombera ndi kufera pompo and zimakhulupiridwa kuti amene wandithu anali achipani cholamula ndi amene anaphanya awiri amene wawa tinaona saso video yake so tinayikaso ndiyeno chinachitika chotsatirapo chino kuti mademo amapitirirabe ngakhale kuti ma official results anali asanatuluke kuti wawina ndi ndani koma timangodziwa ma unofficial results chabwino ndi zinapezeka kuona kuti khoti dzanali linalamula nonso pano kuti akuluakulu panopa after kupanga check yonse akhotha kumeneko ku Mozambique anaona kuti apapa tifuna kuzimtundu wa anthu aku Mozambique kuti amene awina zisankho after kuwunikira zinthizi nangasipeza nkhani tinanena kuti nkhani janali ku court lawyer waphedwaso nkhani ku court ndewo agamula kuona kuti amene awina ndomwe achabe amene ali olamula chipani cholamula ndiye betu anthu eti anapeza kuona kuti apapatu ifeyo
timachabe nchifake mukono zoti apa anthu amatcha kwambiri apa tsopano nasitsilake akhangati apanga announce zosatira zitha ndiye tsopano nkhani tsopano tibwerereno kwa kunkhani yathu ya mondeling lero tsopano pamene iyeyo mtsogoleri wotsutsa wa boma mdziko la Mozambique Venancio Mondeling walengeza kuti aziika yekha kukhala mtsogoleri wa dzikolo pa 15 January chaka cha mawa. Mondeling wayankhula izi pomwe omutsatira ake akupitirira kuchita zionetsero mdzikolo pofuna kuthetsa ulamuliro wa chipani cha Frelimo chomwe chakhala chikulamula kwa zaka 49. That's about 50 years. Guys, chipani chimodzimodzi kumangosinthana atsogoleri 50 years. Ndiyebe anthube iyapo waikada kukhosi chipani ichi chidzipita chinyamuke. Ndiye kuyambira lolemba anthu osachepera makumi awiri ndi amodzi 21 ndi omwe aphedwa pa zipolowezi ndipo awiri mwa anthuwa ndi a polisi. Guys, nkhani ndi imeneyo. Kuli zinthu ku Mozambique, kuli zinthu ndanaka kuti ma videos ake kuti ndingoyika pano panda kuti definitely YouTube idilize channel. Maofisi a chipani cha Frelimo, maofisi a polisi, mabanki ndi mafakitale alandidwa, kuonongedwa komanso kutenthedwa mdzikolo. Mungoganiza mmene kwachemera kwachematu. Anyway, lolemba bwalo la milandu lalikulu linagamula kuti mtsogoleri wa chipani cha Frelimo Daniel Chapo ndiye wapambana pa chisankho chomwe chidachitika mwezi wa Oktoba chaka chino. Koma Mondeling akutsutsana ndi zotsatira za chisankhochi ponena kuti chisankho sichinayende bwino. Polemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook kwa omutsatira ake lachiwiri, Mondeling wati wakana chigamulo cha khoti ndi kuonjezera kuti atenga udindo wa utsogoleri wa dzikolo kuyambira pa 15 January tsiku lomwe Chapo akuyenera kulumbiritsidwa. Pamene kuti kuchema akuluakulu kuchema sitikudziwika kuti Mondeling atenga bwanji udindo wa utsogoleri wa dzikolo potengera kuti anathawa mdzikolo ndipo ali mdziko lina lomwe silikudziwika. Anyway, ku Mozambique guys ndikopsa kwambiri iyeyo moyo wake sangawika pacha. Koma anyway by the way anali konko ndithu nthawi timamuona mapendero pano pangati uli kuthawa ndi wachokamo pompano. Ndiye zinthu zake ndizovuta akuluakulu. Guys, nkhani ya ku Mozambique ndi mmene lilimo. Kwinako tizikupatsirani kuti zikhale bwanji. Pepani kuti ma videos ake ativuta kuyika apapa. Komabe osadandaula ndithu tipitiriza kupatsani update ya ku Mozambique. Pitirizani kuti tsatira ife Malawian cameras timakuyenera kwambiri. Thank you so much. Have a good day. Like, share, Malawian cameras, subscribe.